posachedwapa tikupasirani zimene Wayankhapo a Moses Kumkuyu adafunsidwa kuti kodi ndi chifukwa chani a president ya dziko lino la Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera sakuyankhulapo chilichonse chokhuza ziwawa zimene zikuchitika mdziko muno. Zakhala zikuchitika zinthu zosiyanasiyana monga a opposition kuthamangitsidwa pamene amafuna apange ma demonstrations komanso zulu pamene zachitikanso chimozimozi asidedi bungwe limeneli lidapanga organize bungwe limeneli mkulu wake ndi Sylvester Namiwa lidachitanso organize ma demonstrations koma athamangitsidwanso ndi anyamata azikwanje anthu ena akuti ndi IMCP ndipo anthu ena akuti anyamatawa ndi zigawenga koma boma sili kuchitapo kanthu chifukwa chani. So zimenezi adafunsidwa a Moses Kumkuyu amene amayankhulira a president ameneyi Moses Kumkuyu ndi Minister of Information ndiye anafunsidwa pa program imeneyi ya pa Times kuti ayankhulepo zokhuza zimenezi kuti bwanji president Chakwera sakuyankhulapo kanthu ndipo umu ndi mmene inalili program. Nkhani imene tufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani imene yachitika mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneku lero kudakonzedwa zionetsero, anthu amasonkhana kummawaku kuti achite zionetsero koma kachiwiri msabata ziwiri zotsatizana ku zionetsero kumeneko kudafika ndithu gulu lina la anyamata ovala zipewa zotchinga ku nkhope onyamula zikwanje zibonga kuthamangisa anzawo amene amafuna kuchita zionetsero kumeneko. Popita patsogolo mpungwepungwe ndikukula ndikufika poti mpaka na apolisinso ndikuponya utsi okhesa msozi. Timafuna tikambirane nkhani imeneyi kunena kuti kodi kuyipa kwa mchitidwe ngati umenewu ndikotani koma nanga kuti tifike pamenepa tikuchokera kuti tingathane nazo bwanji zimenezi kuti tionetsetse kuti mtendere ukupita patsogolo kuno ku Malawi. Nkhani imene timafuna tikambirane ndi imeneyo, ndiye tikondwera kwambiri popita nthawi kuti timve ndemanga yanu ndiye kuti tizilandira foni kuzera pa 0998475904 pamenepo ndiye pochita kuimba pamenepo, koma kuti tiwerenge uthenga mutitumizire ku 1895. mukatumiza ku 1895 ndiye kuti tiwerenge pano ndikumva kuti kodi inu ndemanga yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi. Tikondwera kwambiri tikamva ndemanga zanu, koma ndimafuna ndi kuonesereni akuluakulu amene tili nawo mprogramu imeneyi kuti atithandize kusanthula nkhani imeneyi. Tili ndi nduna amene anduna ofalisa nkhani bambo Moses Kumkuyu. Tikulandireni madzulo ano anduna. Chabwino amenewa sadalowe pa line pa koma tidalumikizana nawo ndipo tikuyembekezera kuti tikhala nawo pa line pamenepa, koma palinso Patrick Mpaka amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society amene tili nawonso pa line pamenepa. Tikulandireni bambo Mpaka. Ndapekoza zomwe kwambiri chimene. Zikomo. Tilinso ndi bambo Master Dixon Mfune, iwowa amati Peace Cultivator amene ndithu ali mu bungwe lija loonetsetsa kuti pazikhala kumvetsetsana komanso kuonetsetsa kuti umodzi ndi mtendere zikupita patsogolo. Tikulandireni bambo Mfune madzulo ano. Zikomo kwambiri chimwe mangazi. Zikomo. Tiyambe ndinu Mpaka kunena kuti nkhani imene yachitika kummawaku timamvesedwanso apa kunena kuti mudalemba kalata kulembera mtsogoleri wa dziko lino, koma tiyambire ponena kuti mwayilandira bwanji nkhani imene yachitika kummawaku, ngakhale yangokhala case in point imeneyi koma zinthu zimenezi mwina takhala tikuziona sabata latha komanso ziwawa pena apo ndi apo zakhala zikumaoneka pambuyo pa, koma mwayilandira bwanji nkhani? Yachitika kummawaku ndi nkhani yoti taona kuyambira dzulo anthu akuyenda ndi zikwanje
sabata yatha iyo kunaliso chimodzimodzi. So nkhani yoti ifeyo ngati amalawi lokusayako talembapo kalata cholunjika kwenikweni kuboma kuti boma lionesese kuti dziko lino mchitidwe umenewu usamange nthenje, chifukwa dziko mwina ndingofunsako magesti athu kuti ngati wina waika pa loudspeaker atachosako ikupanga echo ndiye mwina sizimamveka bwino. Ngati wina waika pa loudspeaker atachosa chonde, koma pitirirani bambo mpaka. timanena kuti talemba chikalata chimene chalumbika kwambiri kwa atsogoleri amene ali mboma, state authorities, kuti chitetezo cha malawi chili m'manja mwawo, moti mioyo itaonongeka pa chifukwa cha ziwawa zimene zikuyambikazi aziwe kuti azakhala ndi yankho loti apereke ku dziko komanso mwina ku mabwalo akuluakulu. Ndiye maona kuti choyamba nchimene. Chachiwiri nchoti ngakhale tili ndi zipani zingapo mdziko muno, tikachita zisankho zija ndi kusankha adindo makamaka a president a dziko, inde amakhala kuti akuchokera ku chipani china chake, koma president pamene udindo wa president si president ndiso wa chipani chimodzi ayi, ndi president wa dziko lonse. Constitution yathu mulibemo zipani, mutati muone mu constitution mulibemo zipani, muli dziko limodzi, anthu amodzi akwena kukhala limodzi. Mukhoza kusiyana kuti muzipani koma sino anthu osiyana, ndi anthu amodzi. So pakwena kukhala mtendere, ngati pale kusiyana maganizo anthu azitha kusiyana, koma usati za nkhanza zimene zikuyambika kuchitika pomwe anthu akuyamba kuyang'ana 2025. Ndi zimene zatibesa nkhawa, zimene tanena kuti tilembe, ndipo kalata yathu talemba molunjika kwambiri kwa president kuti aonetseze. Pali mukaona ndime namba 88 ya malamulo a dziko lino, executive head ndi president. Ndime namba 7 ya malamulo akulu a dziko lino, implementation of laws ndi udindo wa executive branch of government. Ena aja ku parliament amapanga malamulo, ku judiciary amatanthauza malamulo, koma implementing the laws ndi udindo wa executive branch of government, imene mtsogoleri wake ndi president wa dziko lino. So chikalata chathu tikulunjika kuti anzathu aku cabinet, aku office of the president and cabinet, a president amene nkhani imeneyi asayilolere kuti ikhazikike mdziko muno ayi, chifukwa iwowo ndi a president a anthu onse a Malawi onse, si a president a chipani chimodzi kapena adera limodzi. Pasiku limene anangolumbira kwa president ndiye kuti tonsefe tili m'manja mwawo na kumbali yofuna kuti malamulo achidwe implement. So talemba kalata imeneyo ndi background imeneyo in mind, kuti ndipo zinthu izi zachitikapo mbuyo sitimanena kuti chaka chilichonse tikamandika zisankho tilembazo ma statement. Ife tachitano kutopa nazo zoti timanena kuti tonse tikudziwa tapita ku makoti, ma guidance alipo, malamulo alipo. So tisapitirize njira imeneyi ayi, ndimene talemba zimenezo. Chabwino ndibwera kwa ino posachedwapo, koma ndimafuna tingowalandiranso amfune mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ino ngati anthu amene mmasata zoti pazikhala mtendere pa dziko pano? Hello, Mr. Mfune? Hello? amene wakuoneka kuti tili nawo limodzi koma sakumveka, ndese tikudziwa kuti vuto ndi chani, koma ndingobwerera kwa inu mpaka tikudikira kuti tilumikizane timvane bwinobwino ndi amfune. Mchikalata chanu mukunena kuti mwalembera adindo ndipo mukulunjika kwa mtsogoleri
kodi vuto lili uchokera pati? Vuto lili uchoka pa mtsogoleri kapena lakangokhuza ndi ukathera kwa mtsogoleri? Kweni komwe uchokera kuti tifike ponena kuti vuto lili ufika pamenepa ndi chiyani? Kuoneka kuti vuto lalikulu likuoneka kuti ndi kusalolerana makamaka anzathu andalewa, komanso zikuoneka kuti atsogoleri andale akulekerera khalidwe imeneyi. Chifukwa ndikukhulupirira kuti atsogoleri athu andale amene amachita kusankhidwa ndi anthu amene amawasatira atanena motsindika kuti ine monga mtsogoleri wanu izi sindilola, sindikukhulupirira kuti anthu angapeze mphamvu kumayenda ndi zikwati m'misewu mwayi, zingatheke. So ndikuganiza kuti atsogoleri ali ndi udindo waukulu pate ngati atsogoleri ngati mbali ya president mphamvu zimene anapereka ndithu kwa amenewa. So tikuona kuti kusaloleranaku mwina kukupitirira chifukwa chokuti atsogoleri athu andale mwina pena amafuna kuti zizikhala chonje, koma sizingatithandize ngati dziko. Mwina kufikira mbali ya ngati zipani mmene munenera kuti zikukhala ngati komwe zikutsamiranso kuzipaniku, kufikira kuzipaniku kuti azipani achilimike ndi kuchitapo kanthu kuti mchitidwe umenewu usamachitike, muona bwanji? Angasi chimene chimachitika ndikuti dziko loti muli zipani zingapo, mtsogoleri wina aliyense wa chipani amakhala ndi anthu ake amene amamusatira. Ndiye pempho lathu panopa ife mbatalo zosati tinena kuti apresident a dziko lino amene ali mtsogoleri wa dziko lonse anene mwachimvekere kuwauza anthu onse amene amagwira ntchito ya chitetezo mdziko muno kuti izi zisachitike pa ulamuliro wanga. Atsogolerinso azipani zina amene ali ndi anthu awo amene azati aneneretu mwachimvekere kuti izi khalidwe lisapite, chifukwa pamene anthu akuyang'ana 2025 kukhala timagulu aina akupita mwina ina TPP mwina ina NPP mwina ina UDF mwina, ndiye ngati anthu sakazitha kulolerana ndiye kuti dziko likhoza kusokonekera chifukwa cha ziwawa zimene zikuyandikira. Timafuna kuti tipembe makamaka president athese zimene zikuti aitane kawa, aitana apolisi, inspector general of police awapase clear directions, chifukwa kuti zinthu izizi zikangololedwa kuti zikhazikike mwina tizalira kwambiri, mwina atakulalana azimayi kaya anthu ena akukanika kwagwira ntchito. So zinthu zoti sizikuyenera kuloleredwa mwa njira yonse, chifukwa ukaona ma video aja zimene zikuchitika ndi zinthu zoti zoopsa kwambiri kuti anthu ana athu kuti aziona zimene zizi makanema mukapena ma social media tikwaphunzitsa chani ifeyo ngati anthu akuluakulu amene tili kusogolo pa nthawi ino. So zoti zikuyenera zisapatsidwe mpata wina uliwonse. Malamulo a dziko lino ndime number 12 2 ya constitution imachita kuneneratu kuti tikuyenera tikhale limodzi, tikhale peaceful coexistence as a people. So nkofunika kuti zinthu zimenezi zisaloledwe kuti zipeze mpata okhazikika, makamaka pamene tikupita ku nthawi ya zisangalalo kenako kuzabwera zisankho kusogolo, ndiye kuti kukhala chifukwa anthu amene azizungulira dzikoli ena akupanga mabusiness, ena akupanga kaya ndi makampeni, kaya akupanga ndi zachani zokhuzana ndi zisankho, ena akugwira ntchito yakalembera. Zonsezi nzofunika kuti pakhale ufulu ndi mtendere, bata ndi mtendere kuti anthu zichitika bwinobwino. Ziko amfune mukundimva tsopano? Hello, amfune mukundimva pamenepo? Hello, chabwino zikuoneka kuti zikuvutabe kuti tiwamve amfune, koma akuoneka kuti adakali pa line pamenepa.
koma kuti mawu awo afike kuno ndi zikukhala ngati kuti zovuta ndi tingoyesanso kulumikizana ndi akuluakulu amenewa kuti tiyende nawo limodzi bwino ndi kumva kunena kuti akuyankhulapo motani pa nkhani. Mwamva mmene ayankhulira bambo Patrick Mpaka amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society. Tikhala nawobe posachedwa apa koma tikungokonza nkhani ya malumikizanidwe ndiye nawo kuti tiyendere limodzi, komabe tikudikira kuti tilumikizane nawo. Titenga ndemanga zanu 0998475904 ndi pamene mungaimbe foni 1895 ndi kumene mungatumize uthenga. Nkhani ya zipolowe kuyang'anira pa zimene zachitika lero kummawaku kuti zibambo anyamata ena onyamula zikwanje zibonga amakathamangisa anzawo amene amafuna kuchita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Mukuyilandira bwanji? Tikuchokera kuti mpaka tifike pamenepa tingathane nayo bwanji nkhani imeneyi kuti tionetsetse kuti ku Malawi kuno mtendere ukupitirira ukupita chitsogolo. Timve ndemanga zanu palaili apa. Halo. Mwaswera bwanji wa? Daswera kuno kai. Daswera tudziweni. Ndine prophet. Prophet nkuti kumene? Kuna tukulimbira kunoko Lilongwe. Tulandireni prophet ku Lilongwe. Ndemanga yanu? Ndemanga yanga ndiyakuti president ndamene akusunga chitetezo chose adziko lina Chakwera kuti ateteza Malawi yonse. Ndiye ngati zinthu zikuchitika mu ulamuliro wawo ndiye pamenepo iwo ndakukolezera kuti Malawi muno mukhale chipolowe. Chabwino, aindathokoza kwambiri prophet. Ndikupempha ame kuti aparedise apolisi wonse chosanimbapo ngandana chitiyate inya kuti Malawi muno mukhale chitetezo. Izi zifalikiranso mwina kumwera ngakhale mpoto kuno mpaka sone. Ndiye tikufuna kuti wina aliyense akhese mwazi pamene zikulatundira mtendere. Adibiti anakhabu amene banalolera zonese kuti zichitike, koma IMCP akumisa mwara kubesa chisokonezo. Ndiye president achenjere ngoza kwafikiraso iwo anene zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Talumikizana nawo anzathu amene timati tilumikizane nawo apa. Amfune mukundimva sopano? Ayi ndithu amfune zikuoneka kuti zovuta kuti tiwamve. Mwina iwo akuyankhula kumeneko. Ndikumva ndi panopa. Chabwino, tathokoza kwambiri. Muti bwanji mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ndipo tingatani kuti tionetsetse kuti mtendere bata zikuyenda pa Malawi pano? Ndakhala ndikusatira zimene amanena mpakawo. Ndipempho limene anena kuti akupempha president kuti chipepo kanthu ndingoyankhula yonke. Choyambirira sindine ngati wa malamulo ngati awo pang'ono chabe. Choyambirira chimene ndinganene chakuti kuyenda ndi zikwanje mmene anapangira sabata yatha ndi mmene zochitikira apapa is a threat to peace and security. Ndeno mmene anene executive arm tikunena za police, they are supposed to act immediately. Ubwino wake ma social media za sabata yatha zijandiza panopa nkhopezo ena zinali zobisika anthu wo akwadziwa. Even mmene police anali pafupi, they were supposed to act swiftly there and then. Ndinene za threat imene ilipo zimene akupanga police zikhozobweresa lawlessness kuti anthu atenga lamulo pachizungu amati mob justice, apa anthu atenga lamulo m'manja mwawo. Ndeno chomwe iwo apange target ndi apolisiwo kuti akulephera kugula ntchito yawo ndi anthu anasigwira ntchito toka. Mbuya muja ngati mukumbukira anthu amapita ku polisi kukagenda kukawotcha ngakhale zinyumba za polisi zimagendedwa zimawotchedwa. So this is an early warning sign yoti timati chenjezo loyambirira
chizipolowe zisanabwere muziko sera iriri mchenjezo loyambirira kuti apolisi aina kuti achitepo kanthu ainspector general police president ngati woyang'anira apolisi komanso woyang'anira kuti malamulo akugwirisidwa ntchito pachizungu imene azinena zanga implementation maofisi awiri awo aina kuti achitepo kanthu apo b anthu atenga lamulo kuti apolisi alibe ntchito mmalawi ndiye tingopanga tokha 2 madera ena monga kummawa kumpoto ndi kumadzulo kuno azinena kuti ifeso akafuna kubwera kuno kuzapanga zawo achipani ichi ifeso tizapanga ngati mene amaungira kudera la pakati ndichomwe chipangike mmalawi muno chikhala kuti ndi dziko lopanda kusatira lamulo lawlessness lipita patsogolo ndeno pachizungu kumati early warning sign akapitiriza kungozisiyirira izi zipangisa kuti anthu atengera mulo ndi mphamvu yawo ndi aliyesana kuti ine ndeteteza nyumba yanga ndekha ndeteteza shopu yanga ndekha ndi mathera ake likhala dziko lopanda polisi anthu azina kuti tizilondera zokha nde nkhawa zimene ndili nazo ine tikakamba kuti chaka chichi cha zisankho kuyamba September 16 chaka chino mpaka chaka chamawa zikusenza kuti zisankho zikhala za zipolowe iyi ndi early warning sign yoti ngati sitichitapo kanthu makamaka executive arm ya boma ngati sikupagapo kanthu chisankho chimene chikubwera ichi chikhala cha lawlessness chikhala cha violence zipolowe zichiluka kulikonse ndikuti anthu achipani ichi sangapite kumene sikuli kwawo anthu achipani icho sangapite kumene kuli kwawo sinifuna nichule zipani dala koma ndikuti dziko lathu likhala lopanda chitetezo kukhala aliyese agwire mwana aliyese agwiritse mwana aliyese azingopanga mfundo yanu yamveka amfune koma mwamsangamsanga ndimafuna ndi abweresepo anduna tiyamikire anduna Moses Kumkuyu kuti mwapezeka muli nafe madzulo ano ndimafuna muyankhuleko choyamba mwina mungotiunikira kunena kuti mukamamva zimenezi kuti wena amafuna kuchita zionetsero ndiye kudafika gulu lina la anyamata onyamula zikwanje zibonga ndi ukathamangisa wena mmachilandira bwanji komanso anthu apa akukamba zonena kuti vuto nkhani imene ikapena ipite kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti achitepo kanthu kukhala osachitapo kanthu mu zina zachitika mbuyo ndi kumene kukhala ngati ukolezera muti bwanji anduna President Lazarus Chakwera amanena za kugonjera lamulo nthawi zonse kuti boma lawo limangike pa kugonjera lamulo kusenza kuti chilichonse chimene chingachitike chosatsamira lamulo kapena chosatsatira lamulo sitingachilandire bwino ngati boma wina akhoza kuona kuti chikachitika chosatsamira lamulo koma chamukomera iyeyo mwina iyeyo kapena munthu chikhoza kuona chamusangalatsa koma boma lotsogozedwa ndi President Lazarus Chakwera sizimawasangalatsa ndikunena izi chifukwa chakuti pakhoza kuchitika zipolowe zosiyana kuchitikira opposition kuchitikira nkhale wa boma zimene zitikazoona kuboma motengera ndi utsogoleri wa Chakwera ndi chinthu cholakwika ngakhale kuti zitakhala kuti kaya ine zandisangalatsa wina zamusangalatsa kaya wina watuma anthu koma kuyankha funso lanu tikamachiona kufika kuboma kuti wina wapangira chipongwe nzake kaya nzake amafuna kukapanga msonkhano ndi amuthamangitsa ndi miyala kaya nzake amafuna kukapanga chionetsero ndi amuthamangitsa ndi chikwanje kaya aigamoro ya president imafuna kudusa pena ndi wina waichinga pa msewu kaya wina amafuna kupanga zake zachipani ndena ambaka chipongwe mpaka kumupha kaya wina akuyima pa chulungu manena zokuti mukaona ovala makaka akuti chakuti ipani zonse zija zolakwira lamulo President Chakwera sizimamsangalatsa ndipo boma ilili sizimalisangalatsa ayi nchifukwa chani sitidaone china chilichonse chikuchitika kuchokera pa zipolowe zimene zakhala zikuchitika mbuyomu pamene a president sizimawasangalatsa mukakhala moyang'anira nkhani yomweyo yakugonjera malamuloyo kugonjera lamulo kumakhalanso kulemekeza ma institutions zimenezi tsiku lina ife tizidandaula akadzabwera president wina umapezeka kuti iye mweyo ndi prosecutor
yemweyo ndi umanga wanthu ngati wa polisi IG yemweyo nduna ya polisi yemweyo nakhala jaji idzalidandaula dziko. Koma panopo tiziyang'ana kuti kodi ma institutions aboma akuyenda motani, ndiye kuti amene asakugwira ntchito yawo, amene akuone kuti mwina ntchito isakuyigwira bwino, inunso ngati anzathu olemba ndikuulutsa nkhani mudzitenganso chidwi ndikutenga amene akugwira ntchito ndikuwafunsa mafunso kuti kodi inuyo tatiuzani kaye at your level mujammachitira kuti anduna azaulimi timafuna timvetsetse za AIP mawayitana, anduna azamafuta timafuna timvetsetse mafuta amabwera nkuyankhula, anduna azaumoyo amabwera nkuyankhula, chimodzimodzi sekta ina iliyonse pali zina zimene timakhalusiti kuzidziwa futi sizinanenedwe, koma tikawayitana amene aja nkubwera nkufotokozera ndikukhulupirira kuti akhoza kutifotokozera bwino mwinaso dziko nkuvomereza kuti mwina tipakuphonya ndi apa. Kotero kupempha kwathu nkokuti mudzitiranso nthawi zimenezi tikhoza kufotokozera, koma a president ngati mtsogoleri ndiye kuti amakhala choyambirira akufunsa kwa anyamata awowa nkhani ya mafuta, kuti ndiunawo za mafuta ndiuze kuchitika ndi chani, bwanji zakuti sizinatere, iwe ndiuna kaya ndi wa polisi chifukwa chani zakuti sizinatere. Akamafikapo kuti akuyankhula mtsogoleri uja ndikuti pamene paja akuyankhula atalandira ripoti kuchokera kwa wina aliyense kuti kulemekeza chikhalidwe cha boma lotsamira malamulo. Mpaka mukulimva bwanji yankho limenelo akuti a president sangapange china chilichonse koma tizilola nthambi zina za boma zizigwira ntchito yake, muti bwanji inu mwalembera chikalata a president? Kara yathu mutati muione ilindizi magawo atatu. Gawo loyamba limene tikukamba zimene zikuchitika tapanga summarize. Gawo lachiwiri ndilole kuti ndingowerenga ndalemba kuti political violence of any kind cannot be tolerated in a multi-party democracy, and we call upon the state authorities in command of public safety and protection of the rights of persons in Malawi and responsible for the upholding of the constitutional order to deliver a clear and timely message and take action that demonstrates that no form of political violence by any category of political groupings or otherwise will be tolerated ahead of 2025 general elections. Sentence imene hii ikubanga address everyone, the police and the presidency, because the constitution si na kulinda ina kisi kugwira ntchito yayo. Inde tikuvomera kuti pamalamulo ndime namba 152 ya constitution udindo weni wondisesa kuti pali anthu akutetezedwa ndi udindo wa polisi. Koma mukumbukira kuti momwe zinaoneka last of last week apolisi anachita kuoneka asakusuntha zinthu zikuchitika ndezikuchitikabe. President akuyeneranso kuti akhale ndi chidwi muwanenera anthu namo kuti aonetsese kuti apolisi akugwiranso ntchito nanga ndipo kumapeto kwake consequence chake pandime namba 3 tachulabe udindo wa president umene ukuchokera pandime namba 88 ya malamulo. Chifukwa mukatengerana koyambirira kwenekwene ku ndime namba 7, 8 and 9 ya constitution, implementation of laws is the responsibility of the executive. So the cabinet must be interested, the homeland security, the presidency must be interested. So zinthu izi zikuenda kugwira ntchito limodzi andi mumwanenera mati amfune muto chodandaulisa nchokuti mukuyanganira suchita kulowa m'maso ndingomaliza kencho mukuyanganira suchita kulowa m'maso ndiye ndi zinthu zoti tisazilole tadusamo kokwanira Malawi ngati mezi. This is the 30 years after democracy. Ndingamakhale ndi dziko loti anthu atiusa zikwanje ndi lero. I think we need to grow up ngati anthu zinazi siza size yathu after 30 years of democracy. So tiri kuyembekezera kuti pangakhaleso any form of tolerating kuti malamulo alipo adindo atenge udindo nsanga ndi kutesera chifukwa zikaloledwa kuti zilowerere mpaka mafika chaka chamawa
sizikhala bwino tivutisa anthu ambiri ndikusangala kuti anduna akuvomerezanso kuti akufunisisa kuti malamulo azisatidwa. Udindo wochita kusatira malamulo ndiye ndi udindo wa executive branch yonse. And so I think ndikofunika kuti ziwongoledwe ndithu sangasanga. Amfune ndimafuna mulowepo pamenepo ampaka akukamba zoti yes mwina mujanna pemphera pa message ija yes sanga kuti nthawi yoti tichite zimene zichakhoza kundikira pompano ndi mafuna ndipempha mwina ngati palizo kuti tikhoza kuyankhiratu kuti mwina muphendezesano zobwerazi tikhoza kumakalowa mkumano uja aitana cabinet meeting a president. Chabwino anduna adatidziwisa kuti apezeka kwa nthawi yochepa chifukwa kuli cabinet meeting mene akufotokozera koma mwina poti muchoka tingokupasani mpata kuti muimalize nkhani nde muyankhe pamene asiyira ampaka kunena kuti ngakhale mukuti ma udindo osiyanasiyana nthambi zosiyanasiyana za boma zizigwira ntchito koma kuti a president amafunika akhale ndi chidwi ndi zimenezo ndipo ngati kuli kugwedeza kuchukumisa ku polisiko amayenera kuchita ndi a president wa muti bwanji mumalizire pamenepo anduna. Pena paliponse zikamoneka kuti ana akumenyana ndipo mwina mwatumiza mkulu wawo kuti akawaleretse owonerera amathabu kukhala ndi chidwi chokuti bwanji bambo wawo sanatuluke mnyumbamo kuti adzawaleretse koma timasiyira bamboyo kuti aone kuti kodi wamkulu wawo nantutsa ucho kuti akawaleretse uchi waleretsa asiya kumenyana kapena sanasiye akakhala kuti iye wabwera naja waleretsa kwaleretsa mwina samathandira nawo sumbama ndi wamkulu yemwe koma akakhala kuti wakwanitsa kwaleretsa bambo ajama mudalira kuti ana awa ndilusadzemenyana wamkulu ali pomwe pamawauza ndakusiyani ndi mkulu wanu ndi nthawi yokuti bambo atuluke mkufusa wamkulu ngati wakwanitsa kuleretsa ndewu amaidziwa ndi bamboyo. Wankuluyu ndi ndani panopa komanso mukumbukire mawu akunena ampaka kuti muvi woyang'anira umalowa m'maso. Ndikufuna kutsimikizira Amalawi kuti chimene chikuchitika china chilichonse President Chakwera akuona akutsogolera dziko lino. Ananena lero ngati munamvetsera President amayankhula mamawo anena kuti ineyo ndimalalikira mtendere nthawi zonse koma zina mpata wina uoneka ndipo ndikuyankhula mutamvetserera zimene ayankhula pene paja President ayankhula mozama kwambiri ndikutsimikizirena mpaka nditsimikizireso mmene ayankhirapo a Minister of Information a Moses Kumkuyu amene amayankhulira boma mutha kupereka ndemanga zanu malingana ndi mmene nkhani mwayimverera timve kuti kodinu mwaiva motani ndi mmene dziko likuyendera komanso ndi mmene